Taanc tanlou the twmei ki tei, nang rui suaihiamlou tana azat ti hei dai thau the. Kummei tiki Ravguangc rui khou nai twna ti tuang ding e twmakna, aram hei khou rui, aram thay khou rui de twmei ning ni pi zaeng khou rui na, asei hei remind swlou dat khang, ningtow dat khang twna, ntaw hei tu bam e, mi hei. Ringhmei Ravguangc kage naimei guay tei nang rui tithaylou tho, sa khang ringhmei Jisu zanc. Amen. Amen. Gay the, asei hei Ravguangc rui nzianlouna, mi panty nana, aniw Ruangmei khou, guay khou, lat katitna satawlou dat ni e. Kalam thu, aniw Ruangmei zat hei, mi thei lay tangna, twmei thu, ramh lam guayna khou, niw mei thei lay tang khe. Mi kai ram thu, saeng thau dei thauna, bu ku neih kuna lungc guang khwan the. Tu nimei tu tang, zang nimei zang tangna lungc guang khwan the. Tiki aniw Ruangmei zat thu, lau khwan tingzin bung khang sa makna, zip thau zai, zip dat nianna taanc ruaimei twmei, tingkum taanc guanhmei nap bi tei, nganv nap lay khang mak ge, Christmas nap lay khang sa makna lungmei kai ni nai e. Nam khou hei, kalak khat kanei kathumh thu twna zang nana, lungc twna mei tei na khou na gu phina thu lungc a, tu guang de tiki meic gaymei thu, tu khang zang khang makna na huayna twna lau thu tanc thang tanc zing bam, na huayna twna, na huay sw tu khang makna, ruh chauna lungc guang e, ruhna twna. Heikum bammei hei tabui sw tana cho twmei, Nruangmei, meicpui lat Bible liang pat pi tang thu, Ravguangc lat hei kathay kei pi ganv khou, mi kai ram kandih thu thu, tingkum kanei nap hei nkhuna tu nuh makna, mi sumbung rui taanv ganv e, twna sa e. Khouringh khouna rui gaylang gaylangna nruayna ching ching guay ni, lauzu ni, kumna khouringh twmei hei charynna nruay bammei tei Bible pamei guay rui thay ngam the. Kummei tiki tabui zaeng khou rui aniw khou hei guay hei mak tu cho? Ravguangc rui Nruangmei ta nzian e. Tiki kata thay nian khou rui the. Heikumhmei zaeng khou rui na, mei hei, heikumna, mi thei la tangna bammei na ramh aniw kaidaeng khou, Tangkhulmei, Maumei, Mizorammei, kadaeng daeng kummei na sin aniw khang suang thu, lungc kau tap tap the. Tiki aniw thu, kai nganvmei thak khou lungcna, mak timei thu, ba khou ni gay the. Kum twna aniw za ta bagay pi za twna kau e. Aniw bagay pi za ra mak ge. Kumna Assam khou, Langzin phey gaymei suai pat nuh mak khe, Marei pan gaymei baanv pat nuh mak khe, bagay pi phey twna sana e. Mphan khou ni, ntaimei guay rui na, Liangmei singmei daeng khou guangding diang ti tei maeng e, maeng e, tu e. Nagaland khou ni, bagay pi za ta nowkaw now lana twna, rey khou tu sa the. Mi nsin hei, Nruangmei tu bagay pi za ra mak ge. Mi nsin nei ta kumna swmai ka cho. Mi nsin zam hei twmei kakhan pi ganv khou, Ravguangc khou guangmei na ruina, mi nsin zam hei mai khang di the twmei. Nruangmeipui guay ruina kakhan lana Ravguangc khou guang di khou twna, six state kathumhmeipui leader guay rui ta kaw guang lana Nagaland mei namsi church khou, anei Ravguangc rui Bible khou tu palouna gyan ta ngam the. Nkaram saeng thau dai thauna, tuni zang nimei tuna lungc bammei kandih rana thei tiki aniu thu ningmei twmei kha swn tang mak khe, kha tang mak khe kum zaeng khou rui, Ravguangc thu ngammei kakhou nai ti thei kamei suai mak nga tii puni de. Kummei zaeng khou rui kalum thau lu kho twna, state kathumhmeipui guay rui 2002 kum hei latding tanmei la the. Nruangmei zay lungcsimei hei lungc gay khang, nruangmei na guay khou ningting takmei tiilou khang, nruangmei na guay hei mi saengmei daihmei sa pat gayna sa pat khang, nruangmei na ruina rocket thau thi tei, nruangmei na ruina plane thau thi tei tamak san huayney kho twna, March 6 ruhna khou dinglouna kalum thau tuang the. Heikumna state kathumhmeipui guay ruina munthiangna March 6 ruh pummei kumna huayney thau pi ganv khou kalai guang the. Charynna tauna guay khou ningting tiilou the. Ntaw hei service swmei kakhun sin de the. Tauna guay hei ningting takmei rana sa pat the. India khou na ram makna, foreign kandih nganvna, nruangmei na guay ntumei ni ngaymei ni officermei dat si simei Ravguangc cham gaymei dinhmei khou ni, kandih tuang secular khou leader swna bammei ni mpeyna sa pat the. Mi hei Ravguangc suaizat makmei Ravguangc rui nruangmei ta nzianlou bam the twmei ta, kapui kapu kakhunmei kathuic ruina Ravguangc ramzian tei amu manga sak tan tan bammei tei lani bi zaeng khou rui asei remind sw dat tuang e. Kalam thu kapouc kapey ni thei kani the, niw puipu guay ni thei kani the, kummei tiki Ravguangc rui suaihiam lumei tei akai hei rey khou na rui kum bam pi zay de twna tauna guay ning puni e. Tiki thu nruangmei state kathumh hei saeng thuay dai thuaymei kakhun mak khe, kachaeng khatna di the. Tingmik tingmik khou tu nuh khang ku thu lungc pat bammei rana the tiki thu, meic saengmei daihmei sa patmei twmei hei aniu khou rav si the. Kumna ntaw thu tauna guay hei kakhun khum tauna guay ganv charuk chaneimei tei exam tha ni pass sw dut the. Rey khou tu ganv charuk chanei lungc khou ganv khat pass sw kani the. Hei tei di the. Taw thu Ravguangc suaihiam hei nruangmei khang bun kei rapna, na guay hei fail swmei ni how mak khe. Chingzaeng khou tarailou tiu, lungcsi hakmei kakhun sinina, napsam biak kasim padiklou bam katuang the. Kaka kakhun khou blanket chingnei chingthumh tiimei blanket ta tap suang suang bam the. Mulai gaymei ruina tap suang suang bam the. Nruangmei tuang panty Ravguangc ta thay mak khou rui, naplai sw kachi makmei suangmei gay khou re. Heikum bammei tei ntaw thu, charynmei tuang suaihiam guang bammei tei, puipu guay rui na sak lana, nthuan dau, aniw towna rav ta mu mak khang, akai kakhun nei kahu nungc kumna lungc guang tuang e. Ravguangc ta thu tabui nungc sa mu dari thu de, akai hei kumna lungc guangmei tuang e twmei. Kana khou nchamlou khang, kataw khou nchamlou khang e. Kalam thu Israelmei hei Ravguangc rui kungliangmei zat, suaihiam tiiloumei zat the. Kum e tiki, Ravguangc ta amu pui ganv khou, kaniw khang meic saengmei laeng ramh makmei ryanramei ni kaniw khou tii kana. Hei tei kum mak khang rui, nruangmei puipu swmei guay, kataw kana khou, mei hei ncham chuyna, nchamlouna, akai hei rey nung thu rav rui suaihiamlou makpui ganv khou kumna ryanrana lungc bam khwan e. Tiki nangniw khat sini Ravguangc khou rui na duc pat dari thu de. Ntaw kumna nungai tat tan khang, taw khang suang daina lungc guang puni e, Ravguangc rui suaihiamlou e thei twmei hei. Puipu guay rui na, poupei guay rui na, kataw kana khang kadiloumei tei lanina, asei nruangmei pui rui na sa bam e, azanc hei PH Amuliu kaw e, na ai lungc thaumei ram hei Bunruang Towdai Zaeng khou lungc e. Kumna nzianmei guay rui Ravguangc suaihiam sing ta chak thauna nruangmei pui, Assam khou bammei, Manipur khou bammei, Nagaland bammei, kaguay rui Ravguangc suaihiam sing ta chak thau pi ganv khou, Ravguangc rui mbuna suaihiam hei aniw khou ni tiilou puni de twmei tei, lwm gaymei zaeng khou rui na, katuang suaihiam sing ta chakna kata thuanc ku thau khou, daic ranv daic ranvmei tuang suaihiam hei nruangmei khou ni tiiloumei sw diu twmei latkaengna hei, nzianpui zaeng khou rui mi zat ti khou sa katamlou dat tuang e. Kalam khat da rui na, aniw nruangmei zat hei Khristian swmei lang thu, Khristian sw the twna neihlana thu bam the tiki thu, nthukmei taw state kathumh khou rav ta thay makna zauc suang bammei tei, kaanv patpui taanv hei taanv khang aniw karamh mak ge. Mi hei Ravguangc rui nuh mak ge. Nang riang nang ruai ta nzian mak ge ti thu, mi baihmei ta nzian e twmei thu nang ba lei thay e, Matthew ta sa e. Heikummei zaeng khou rui, aniw nthuk liangmei thu, aniw zay nruangmei state kathumh khou rav ta thay makna kaniw zauc suang lana, mi zauc suang bammei zauc ta rui na, zati baih baihmei guay ni zang lana kaniw katuang family khou iraengc patna kanow kana peace makna lungc bammei hei, mi tuang siraek tei tabui tu tat puni cho? Khrista ta laatow reymei nunc ru khou ta kai puni e. Heikummei zaeng khou rui na ntaw hei nruangmei zay tei ravmaengc kalumna Ravguangc zauc sw kasina, zati baihmei ta nganvna zauc tizangna bammei hei tabui sw khou to twmei Ravguangc na swmei guay rui na aniw ning khang kathow daihmei akhat the. Kumna ntaw hei Aniu rui sualang tei khou ruina ravchap baih baihmei pat lana, aniu khang mpeyna phat suimei nai bammei hei aniu suaimei phi e. Kumna katumcnamei hei Ravguangc ta laatowmei nunc, Nruanghmei zat, Rav ta thay mak zauc suang bammei nunc hei Khristian sw gut khang, asianna lan, ai, katitna swn thu khai pat ni ding the, maansei ta nduhlou ni ding the, ata pat ngam mak sini, twmei swn hei padik how. Aniu, mi nthukmei hei, amuh lou bammei tei Ravguangc thu amuh mak khe. Ravguangc thu maansei yang khatna ta sini, tiiman ni makmei Ravguangc lamei thu. Mi Nruanghmei zat ravmaengc kalumna zauc suang bammei khou hei ntumei ni ngaymei ni kara suai tei, kazat ti khang suai thau du khou, sialan naimei nunc ni tiipat di khou, leader guay ni Ravguangc khou huayney rana takumh kata, tingkauh thangc guang pui ganv khou ku, aniu khang swan pirun hei ncham puni ni twmei tei lung gaymei hei nai khang kage nai bam the twmei lat hei ni, mi guayna khou salou ni the. Ga the, salou nimei hei lang the.